Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Of the matter, now it remains my humble duty to invite the MIC chairperson to give us the launch speech. Amainde abambo ndi chaulemu kwa ine kuti ndaitane apa mpanda Malawi Electoral Commission azatipasa uthenga ochokera ku Malawi Electoral Commission umene ukhaleso okhazikitsa nyengo ya kampeni zikomo kwambiri. Thank you, Sangwani. Allow me, for purposes of brevity, to ride on the protocols already observed, but I recognize each and every one of you, distinguished ladies and gentlemen here present today, and allow me to express the gratitude of the Malawi Electoral Commission for your acceptance of our invitation to this momentous occasion and for your presence even now. For greater inclusivity, I'll make my remarks in Chichewa, but will make provision for the English version thereof, again for purposes of inclusivity. Moni onse. Pamene ndikuyamba ndemanga zathu za lero, ndiloleni kuti ndinene mawu awa. Tili ndi Malawi mmodzi, ndipo tilibe Malawi wina amene tinasungitsa pena pake kuti tikawononga amene tili nayoyu tipita tikatenge amene tasungitsayo. Ndiye tonse amene takhala muno komanso onse amene mukumvetsera kapena kutsatira programu iyi, tiyeni zonse zimene titapange kuchokera pano tizikumbukira kuti Mulungu anatidalitsa komanso anatipatsa udindo kuti tisamalire Malawi mmodzi ameneyo. Amainde abambo, lero ndi tsiku lapadera komanso la mtengo wapatali mu kalenda yathu ya zisankho, chifukwa tikuyamba nyengo ya kampeni yovomerezeka ndi malamulo pamene tikukonzekera chisankho chathu chapatatu pa 16 September. Malingana ndi gawo 51 la malamulo oyendetsera zisankho za presidenti, aphungu a nyumba la malamulo komanso makhansala, iyi ndi nyengo yomwe lamulo linakhazikitsa ndi kupereka mwayi kwa opikisana onse kuti apite kwa anthu okhudzidwa ndi chisankho kuti akafotokozere ndondomeko ndi mfundo zawo ndi kuwakopa anthu amenewa kuti adzawavotere. Popeza ntchito za chisankho imakhudza magawo ambiri, lerolo pambali pokamba zimene malamulo amakamba za kampeni ndi fotokozereranso zomwe bungwe loyendetsa zisankho likuyembekezera kuchokera kwa zipani za ndale ndi opikisana nawo, atsogoleri osiyanasiyana, mabungwe komanso madipatimenti aboma komanso mabungwe omwe si aboma, anzathu atolankhani, achinyamata komanso nzika ina iliyonse imene inalembetsa kaundula wa voti. Ndemangayi ndi ayitaliko, ndiye you indulge me, koma zikufunikira kuti tidutse monsemo. Choyambirira, malingana ndi mene takonzera mkumano wathu wa lero, tikambitsane za nyengo yovomerezeka ya kampeni. Amainde abambo, bungwe loyendetsa zisankho likudziwitsa mtundu onse wa Malawi kuti malinga motsatira ndi lamulo loyendetsera zisankho za presidenti, aphungu a nyumba ya malamulo komanso makhansala, nyengo yovomerezeka ya kampeni iyamba lero pa 14 Julayi ndipo izatsekedwa 6 koloko mmawa pa 14 September 2025. Tikudziwa tonse kuti takhala tikujiya ndithu, koma nthawi yovomerezeka ndi ino kuyambira lero
mpaka na pa 14 September. Mu nthawi imeneyi anthu onse opikisana komanso zipani za ndale ali ndi ufulu opita kwa anthu m'madera onse m'Malawi muno kuti akawauze mfundo zawo ndi zolinga zomwe akufuna kudzachita akawavotera. Kwa onse amene akuyenera kuchita kampeni nthawi imeneyi, timafuna kuti tikulimbikitseni ife ngati bungwe la MEC kuti Amalawi akuyembekezera kampeni yomwe ikuyang'ana, ikulunjika komanso ikukhazikika pa mfundo zokhudzana ndi chitukuko cha dziko. Likasa apereka kale acheya apaki apapaza ndithu malo monse mufuna kuyendamo. Choncho kupempha kwathu ndi chiyembekezo chathu ndikuti mudzikapereka mfundo zenizeni, osati kunyozana, kutukwanana, kapena kubweretsa chidani, kapena kuyitanira ziwawa mdziko mwathu muno. Amalawi atopa ndi mawu opanda phindu, mawu onyozana komanso kunyazitsa wena. Ndipo musadabwe mukaona kuti mwina anthu ku misonkhano yanu sakubwera pamene mungakhale kuti mukupitiriza kupanga kampeni yonyoza wena. Anthu akufuna kumva mfundo kuti kodi inuyo akakuvoterani mudzawachitira chani, dzikoli mulisuntha motani. Pa nyengo imeneyi bungwe la MEC lidzakhala likuyendera ndi kumaonerera zonse zomwe zikuchitika pa kampeni kuti zikhale zotsatira malamulo komanso ndi ndondomeko zonse zimene zikhazikitsidwe kozakhazikitsidwa tsiku la lero. Pamenepa zikutanthauza kuti ma commissioners a MEC komanso ogwira ntchito ku MEC adzakhala akupita m'misonkhano yanu ndi kumaonerera. Tikudziwitseni inu limodzi ndi mtundu wa Malawi kuti muyembekezere ndithu kupezeka kwa ma commissioners a MEC ndi ogwira ntchito ku MEC ku misonkhano yambiri ya kampeni. Ndipo timafuna tipemphe kuti mudziwe ichi, mukaona aliyense wa MEC akupezeka ku msonkhano wa kampeni, sizikutanthauza kuti bungwe la MEC layamba ndale kapena likulowera nawo pandale. Kupezeka kwathu kukhala kuti tikugwira ntchito yotsatira udindo wathu kuyang'anira kuti kampeni ikuyenda bwino. Tikafika pa tsiku lotha kampeni 6 o'clock pa 14 September, bungwe la MEC silikuyembekezera kuti wina aliyense adzapitiriza kuchita kampeni kapenanso kuchita zinthu zina zimene zingasonyezere kuti akumenyererabe chipani chake kapena munthu amene akupikisana nawo. Zikachitika motere zikhala kuti malamulo akuswedwa, ndipo bungwe la MEC likukudziwitsani kuti aliyense amene adzapezeke kuti akupitiriza kuchita kampeni kupitirira pa 14 September, ameneyo ndithu lamulo lidzamupeza. Tikambe tsopano udindo wa azipani ndi opikisana pa nyengo ya kampeni. Olemekezeka amayi ndi abambo, ndi zaka zambiri zomwe zapita ndithu Amalawi akhala kuchita nawo zisankho, ndipo tsopano aliyense akuzindikira ubwino komanso mphamvu ya voti yawo. Anthu akumvetsetsa kuti voti yawo ndi mawu awo komanso ndi tsogolo lawo komanso ndi mphamvu yawo yokonza tsogolo la dziko lino. Pachifukwa cha chimenechi amayi ndi abambo, nthawi ya kampeni yovomerezeka mwa malamulo sitingochita mwamwambo chabe, koma ndi nthawi ya tanthauzo lalikulu kwa opikisana nawo pa chisankho komanso andale, chifukwa iyi ndi nthawi yomwe ingawathandize kuchita bwino kapena kuwononga mwayi wawo. Mwakhala mukukonzekera nthawi yayitali, iyi tsopano ndi nthawi yokuti muwadziwitse anthu kuti kodi akavotere inu osati awo chifukwa chani. Kampeni ndi gawo lofunika kwambiri mu ndondomeko ya chisankho, chifukwa imapereka mwayi kwa opikisana komanso azipani za ndale kuti afotokoze bwino zolinga zawo, ndondomeko zawo, komanso kukambirana ndi anthu pa nkhani za chitukuko m'dera mwawo komanso dziko lonse la Malawi. Mwa njira ina tinganene kuti kampeni ndi misika ya mfundo ndi malingaliro, pamene opikisana amafotokoza masomphenya awo, mapulani awo
komanso luso lawo loyendetsera dziko lino la Malawi. Kampeni imathandizira kuti ovota athe kupanga chisankho chokhazikika chifukwa amakhala kuti amva mfundo za onse opikisana. Pochita kampeni, bungwe la MEC likulimbikitsa zipani za ndale komanso onse opikisana kuti azitsatira malamulo ndi ndondomeko zimene zakhazikitsidwa zoyendetsera kampeni. Code of Conduct tapereka ija ndiyo kuti ikuthandizireni kuti kampeni yanu iyende mogwirizana ndi malamulo. Chonde kupempha kwathu ndikuti titenge nthawi tikayiwerenge Code of Conduct ija timvetsetse. Ngati sitingapeze nthawi ifeyo tipeze anyamata atiwerengere ndikutipangira summarize, koma tikamapita kampeni kuti tikhale tikudziwa zonse zoyenerera. Bungwe la MEC likuyembekezera kampeni yomwe idzachitike mwaulemu, mwabata komanso mwamtendere. Nthawi yakwana kuti kampeni ikhale ya mfundo zomveka bwino, nthawi yonyozana, kunyazitsa ena komanso kupanga ziwawa ikhale kuti yatithera pamenepo tikhale kuti tadutsapo ndithu. Opikisana komanso anzathu andale ndi anthu onse tizindikire kuti kuchita zinthu zosemphana ndi malamulo komanso zosemphana ndi demokrasi kuzachotsera ulemu kuchokera kwa ovota. Bungwe la MEC likulangiza anthu onse kuti opanga ziwawa, kuphwanya malamulo komanso osatsatira ndondomeko zokhazikika adzalandira chilango malingana ndi mmene malamulo akufotokozerera. Mwachitsanzo, mugawo 55 la lamulo loyendetsera chisankho cha president, aphungu a nyumba ya malamulo komanso makhansala zikufotokoza motere. Mu ndime 4, aliyense amene safuna kutsatira malamulo a kampeni adzalandira chilango cha 5 million kwacha. Ndime number 5, ngati sanalipire kapena akupitiriza kulakwira malamulo ngakhale atangolipira kumene, opikisana nawo pa chisankho kapena achipani chawo chingathe kuchotsedwa pa mndandanda wa opikisana pa chisankho. Bwana Tenthani alipo mpandithu ndipo ali okhonzeka kugwira ntchito moyenerera mwachoncho. Ndime 5 kunena kuti bungwe loyendetsa zisankho silingachite zimenezi popanda kupatsa mwayi wakumva munthu kapena chipani chodandaulidwacho. In all this, the right to be heard is still safeguarded. Bungwe la MEC likuyembekeza kuti kampeni ya 2025 ikhala mwayi okambirana za ndondomeko zolimbikitsa chitukuko, kusintha miyoyo ya anthu komanso kulimbikitsa mgwirizano. Zipani za ndale zikuyenera kufotokoza bwino masomphenya awo mwachikondi, momveka komanso ndi zolinga zothandizira komanso kumangirira dziko. Manifesto yabwino iyenera kukhala ndi zolinga zenizeni, nthawi yoti zimenezo zichitike komanso kuonetsa kuti ikumvetsetsa zosowa za Malawi. Tikufuna kutsindika kuti kutukwana ndi kunyoza amayi amene akupikisana nawo pa chisankho sikololedwa konse. Bungwe la MEC likudzudzula mwamphamvu nkhanza ndi mchitidwe ina uliwonse osala komanso kutchingira amayi amene akufuna kutengapo gawo pa zochitika za zisankho. Komanso tikupempha azimayi onse amene akumana ndi nkhanza kapena kuopsezedwa kuti akadandaule ku polisi. Mangofuna tione kuti dakali limodzi dakamvetsera. Tsopano tikambe udindo wa polisi ndi nthambi zina za chitetezo. Bwana Kaira afotokoza zambiri komabe ifeyo tidutse mobe ngati kumbali yathu ya MEC. Ndikofunikira kwambiri kuzindikira kuti ntchito ya nthambi ya chitetezo ndi imodzi mwa nsanamira zofunika kuti zisankho zikhale zopambana. Kukhalapo kwa polisi komanso asilikali ndi ena onse achitetezo pa chisankho pa ntchito za chisankho zimathandizira kwambiri kupereka chitetezo kwa anthu komanso kulimbikitsa bata ndi mtendere. Koma ngati anthu ali ndi mantha kapena ndokwiya kapena pali chiopsezo china chilichonse pa nthawi ya chisankho, zimenezi zimachotsa chikhulupiriro cha anthu komanso zimalepheretsa ena kutenga nawo gawo pa chisankho, zomwe zimapangitsa kuti oponya voti akhale ochepa.
Bungwe la MEC likuyamikira ntchito yabwino imene abungwe la chitetezo makamaka polisi akhala akugwira m'mbuyomu pa chiyambi chokonzekera za chisankho chimenechi. Tikakumbukira tonse ulendowu tayenda ndithu ma activities angapo. Kuyambira pomwe dziko lino linabwerera ku democracy ya zipani zambiri, mgwirizano wathu wabala zipatso zabwino pothandizira kuti zisankho ziziyenda mwamtendere ndi bata. Ndiponso ngakhale kuti chisankho china chilichonse chimabwera ndi zovuta ndi zopsinja zake, zimatithandizirabe kuphunzira komanso kuti tisinthe njira zogwirira ntchito komanso kulimbikitsa mgwirizano pakati pa mabungwe ndi nthambi zonse zimene zikukhudzidwa. Kuchokera ku zomwe bungwe la MEC lakhala likuona pa magawo oyambirira a chisankho ichi kuphatikizapo kalembera wa kaundula wa voti ndi ntchito zina zonse zokonzekera zimene tadutsamo, komishoni ikuyamika luso ndi kuthandiza komwe mabungwe a chitetezo anaperekera kuti anthu athe kubwera kuzalembetsa komanso kuchita matransfers komanso kutsimikizira mayina awo mwabata ndi mtendere. Bungwe la MEC likukudziwitsani kuti mu mpikisano uliwonse wa chisankho kuvomereza zotsatira makamaka kwa iwo amene sanapambane kumachitika mosavuta ngati chisankho chinachitika mwamtendere, molungama komanso modalirika. Ndipo apa mabungwe opereka chitetezo amakhala ndi udindo waukulu opangitsa kuti pakhale chikhulupiriro pakati pa anthu. Chisankho chimene chikubwerachi chipereka mwayi kwa anzathu aku polisi ndi mabungwe ena operekera chitetezo kulimbikitsa chikhulupiriro mwa anthu popitiriza kugwira ntchito yawo mwa ukadaulo. Anthu akuyembekezera kuti Malawi Police Service ndi mabungwe ena achitetezo omwe angathandizire pa ntchito ya chisankho ndi task force imene ilipo ija adzagwira ntchito yawo mopanda kusankha mbali ina iliyonse ya ndale. Ndipo ichi ndi chifukwa chake bungwe la MEC likuyembekezera kuti apolisi ndi mabungwe onse achitetezo azichita zinthu mwachilungamo potsatira malamulo ndipo azichita zomwe zikuyembekezeredwa pa amene akuphwanya malamulo achisankho mosatengera kuti awa ndi ambali iti mbali za ndale. Tikambe tsopano za udindo wa mabungwe amene si aboma. Amayenda abambo, bungwe la MEC lapereka kale chilolezo kwa mabungwe amene si aboma opitirira 118 iwowa kuti aziphunzitsa anthu za chisankho. Mabungwe amene apatsidwa chilolezo adalandira maphunziro apadera okhudza udindo wawo. Mabungwe omwe si aboma ali ndi gawo lofunika kwambiri kuthandiza ndondomeko ya zisankho makamaka mu nkhani za maphunziro anzika komanso mavoti komanso kuyang'anira zisankho m'dziko muno. Bungwe la MEC likufuna kuyamikira mabungwe omwe si aboma chifukwa cha ntchito yabwino yomwe akuchita pothandiza ndi kuthandizira nzika kumvetsa mfundo za democracy ndi chisankho. Ntchito ya kalembera wa voti inayenda bwino chifukwa cha gawo limene mabungwe amenewa anatengapo pophunzitsa ndi kumemeza anthu. Bungwe la MEC likuyembekeza kuti mabungwe amenewa mupitiriza kulimbikitsa ovota kuti adzafike mwaunyinji pa tsiku la chisankho kudzavotera atsogoleri akumtima kwawo. Komanso kuti ovota azitha kupanga chisankho chozindikira bwino. We need the electorate to make informed decisions. Kuti ovota azitha kupanga chisankho chozindikira bwino, inunso muli ndi udindo ofunika kwambiri owapatsa chidziwitso chokhudza zimene zimayimira utsogoleri wabwino pa maudindo osiyanasiyana a utsogoleri. Panopa ndi pamene mukuyenera kufotokoza bwino za ntchito ndi udindo wa atsogoleri osiyanasiyana kaya ndi apresidenti kaya ndi aphungu kaya ndi akhansala ndi cholinga choti ovotawo azitha kufananitsa zimene akumva pa misonkhano ya kampeni ndi zimene iwowo akuyembekezera kuti asankhe moyenera pa tsiku la chisankho. Ifeyo sitikukayika kuti inuyo mugwira ntchito imeneyi moyenerera.
Tikambe tsopano za udindo wa mafumu mu nyengo ya kampeni. Amayi ndi abambo, udindo wa mafumu pa ndondomeko ya chisankho ndi ofunika kwambiri chifukwa iwowa ndi amene amakhala ndi anthu komanso amawayang'anira anthuwo. Popeza kuti mafumu ali pakati pa anthu komanso amadaliridwa ngati atsogoleri achikhalidwe, atsogoleriwa ali ndi kuthekera kothandizira kuti zisankho ziziyenda mwamtendere, mwachilungamo komanso modalirika. Mafumu akuyembekezeka kuti azikhala osakondera, opikisana komanso zipani za ndale. Mafumu sakuyenera kutenga nawo gawo pa ndale kapena kuchita zimene zingaoneke ngati akuthandiza chipani cha ndale kapena munthu wopikisana nawo pa chisankho. M'malo mwake, mphamvu yawo iyenera kugwiritsidwa ntchito kulimbikitsa anthu onse kutenga nawo gawo pa chisankho. Munjira imeneyi tikulimbikitsa mafumu onse kuti alimbikitse anthu awo kuti azipita ku misonkhano ya zipani za ndale zosiyanasiyana komanso ya anthu opikisana nawo pa chisankho, kuti anthu awo athe kumvetsetsa mamanifesto awo ndi kupanga chisankho chokhazikika pa tsiku la mavoti. Tsopano popeza nthawi yovomerezeka ya kampeni ikukhazikitsidwa ndipo ikukhazikitsidwa lero, mafumu akuyembekezeka kuti azigwiritsa ntchito mwayi uliwonse, kaya kuli maliro, kaya kuli ukwati, kaya kuli misonkhano ya m'midzi, kupereka uthenga wa mtendere komanso kulolerana pa ndale komanso chikondi pakati pa anthu. Misonkhano imeneyi ndi mwayi wabwino okumbutsa anthu za udindo wawo monga nzika komanso kufunikira kogwira nawo ntchito mwamtendere nthawi ya kampeni ndi kupezeka kwawo pa tsiku la chisankho. Mafumu ngati atsogoleri achikhalidwe sakuyenera kuletsa opikisana nawo kapena achipani kupangitsa msonkhano mudera mwawo. Chonde mafumu musalembe malire. Aliyense ali ndi ufulu ovomerezeka opangitsa misonkhano ya kampeni kulikonse mdziko muno, bora atsatire malamulo ndi ndondomeko. Palibe mfumu ina iliyonse imene ili ndi mphamvu yolepheretsa ufulu umenewu. Izi tikutero chifukwa tikuyembekezera atsogoleri achikhalidwe mafumu athu aulemekezeka kuti azitsatira malamulo ndiponso kulimbikitsa masewero oyenerera kwa onse opikisana nawo pa chisankho. Ndikofunikanso kuti mafumu asasiye kapena kuletsa anthu awo kuti apite ku misonkhano ya ndale. Tsono tikambe za udindo wa anzathu atola nkhani kapena tinene kuti ofalitsa nkhani pa nthawi ino ya kampeni. Bungwe la MEC likuzindikira bwino gawo lofunika lomwe atola nkhani ali nawo pa nthawi ya kampeni. Choncho kupempha kwathu nyumba zofalitsa nkhani zonse kuphatikizako atola nkhani a mawayilesi pa TV komanso mawayilesi akumudzi community radios kuti onse athandizirepo kuti nyengo ya kampeni iyende mwabata ndi mtendere. Atola nkhani sayenera kukondera kapena kudana ndi chipani chilichonse cha ndale kapena opikisana nawo pa chisankho. Atola nkhani ayenera kupereka mpata ofanana kwa onse omwe akupikisana nawo pa chisankho kuti apereke uthenga wawo okha. You need to provide equal access. Bungweli likufunanso kuyamikira nyumba zofalitsa nkhani zina zomwe zikuchita bwino pophunzitsa nzika zofunikira kudziwa pa chisankho. Kuthandiza nzika kudziwa mfundo za omwe akufuna kukhala atsogoleri komanso momwe zisankho zikuyendera ndi ntchito yofunikira kwambiri yothandiza kukhazikitsa chisankho choonekera bwino komanso chodalirika. Ndiponso bungwe la MEC likufuna kudziwitsa mtundu onse wa Malawi kuti bungwe la Malawi Communications Regulatory Authority MACRA lakhazikitsa komiti yomwe idzimva madandaulo amene anthu, zipani kapena ena onse angakhale nawo pa zimene nyumba zowulutsa zingakhale kuti zikufalitsa. Chonde tiyeni tigwiritse ntchito komiti imeneyi kuti tithandizire pamene tingakhale ndi dandaulo mmene ntchito zofalitsira mawu zikuyendera. Bungwe la MEC likulimbikitsa onse okhudzidwa kuphatikizako azipani za ndale opikisana nawo komanso nzika zonse kuti ngati pali nyumba yowulutsa mawu yomwe sikuchita bwino ntchito yake
ikuchita ntchito yake mosaloledwa kapena mokondera, madandaulo amenewa chonde ndithu tiyatumize ku komiti imeneyi. Tikambe tsopano za udindo wa achinyamata pa nthawi ya kampeni. Nthiwatiwa adutsamo ndithu tingowonjezera. Amayi ndi abambo, bungwe loyendetsa zisankho za MEC limazindikira kufunika kwa achinyamata mu ndondomeko ya zisankho, ndipo likulimbikitsa achinyamata onse kuti atenge mbali moyenerera, mwamtendere komanso mwaulemu. Zisankho sikupikisana pa ulamuliro kokha, komanso ndi mwambo osonyeza mfundo za demokrasi, ndipo achinyamata akuyenera kukhala patsogolo pa ndondomeko zimenezi. Achinyamata akulimbikitsidwa kupita ku misonkhano ya kampeni ya onse amene akupikisana, kufunsa mafunso, komanso kumvetsera mfundo za ndale zomwe zikuperekedwa. Achinyamata akuyenera kuzipatsa nthawi yofananitsa mamanifesto onse awopikisana kuti athe kupanga chisankho chokhazikika pa nzeru ndi zomveka bwino. Malawi kufunikira achinyamata amene amagwiritsa ntchito nzeru komanso amakonda dziko pofuna kusankha atsogoleri abwino. Achinyamata akuyenekera kulimbikitsidwa kuti asakhale odzisala okha, koma akhale olimbikitsa mtendere, ophunzitsa ufulu wachibadidwe, komanso omwe akutenga nawo mbali pa zokambirana za ndale. Pa nthawi ya kampeni, achinyamata ali ndi mwayi osonyeza luso lawo popewa ziwawa, kulimbikitsa kulemekezana, komanso kulimbikitsa zokambirana zomveka bwino. Bungwe la MEC likupempha zipani za ndale komanso opikisana nawo pa chisankho kuti chonde osagwiritsa ntchito achinyamata ndi cholinga chosowetsa bata ndi mtendere mu dziko mwathu muno. M'malo mwake alimbikitseni anyamata amenewa kuti atenge nawo mbali moyenerera m'magulu a kampeni, osawatumiza achinyamata kukagenda ena pamene akupanga misonkhano, koma aphunzitseni achinyamatawa kuti apereke maganizo, athandize anthu m'madera mwawo, komanso alimbikitseni kutenga nawo mbali chifukwa iwonso ndi nzika. Kuphatikizapo ndi momwe achinyamata amagwiritsira ntchito masamba a mchezo komanso intaneti. Popeza achinyamata ambiri ali ndi mafoni am'manja komanso intaneti, amagwiritsa ntchito kwambiri malo ngati pa Facebook, WhatsApp, kapena X, kapena tinene kuti Twitter. Izi zingakhale njira zabwino zolimbikitsa zokambirana za maphunziro a chisankho, koma nthawi zina komanso nthawi zambiri zimakhala zodzaza ndi mabodza, chipongwe, komanso zoyambitsa chidani ndi zipolowe. Bungwe la MEC likulimbikitsa achinyamata kugwiritsa ntchito masamba a mchezo mwa nzeru, asanayambitse kapena kugawana uthenga akuyenekera kuwunikira kuti kodi ndi choonadi, ndipo akakumana ndi uthenga wabodza asaugawe. Zimakhala bwino kuchita forward, koma tiyeni tipange verify tisanatumizire ena. Kuphatikizira apa, bungwe la MEC likulimbikitsa achinyamata kuti atenge nawo mbali ngati owonelera mmene ntchito za chisankho zikuyendera. Potero achinyamata adzakhala ndi mbali yofunikira kwambiri yolimbikitsa ndi kuonetsetsa kuti zisankho zikuyenda bwino, zikuyenda mwaulemu, komanso zoonekera bwino pamaso pa dziko lonse. Tsopano tikambe za udindo wa iwo amene analembetsa mkaundula wa voti. Anthu onse amene analembetsa mkaundula wa voti ali ndi udindo waukulu kwambiri pa nthawi ya kampeni. Anthu amenewa sikuti akungoonelera chabe mmene zikuyendera, koma ndiwo kuti atengepo gawo lalikulu kuti nyengo ya kampeni ikhale yopambana. Choyamba, anthu onse amene analembetsa akulimbikitsidwa kuti azipita ku misonkhano ya kampeni yomwe ikukonzedwa ndi zipani za ndale ndi opikisana nawo pa chisankho. Pochita zimenezi ziwathandizira kuti akamve ndondomeko za chipani, malingaliro awo pa ndale, komanso luso la utsogoleri la omwe akufuna kukhala atsogoleri awo.
Kuvota mwanzeru kumafunika kudziwa bwino zomwe munthu kapena chipani akufuna kuchitira dziko. Sungathe kuvota mwanzeru ngati sunamvetsere kuti amene ukumuvoterayo akufotokoza motani. Chachiwiri, anthu amene analembetsa mkaundula wa voti akuyenera kukhala otsogolera poonetsetsa kuti pa nyengo ya kampeni kuli bata ndi mtendere, ndipo aliyense akutha kunena za kukhosi kwake malingana ndi ufulu wake. Komanso ali ndi udindo olemekeza ufulu wa ena kusankha chipani kapena munthu amene akufuna kumuvotera, kupita ku misonkhano ya kampeni popanda kuopsezedwa, komanso kutenga nawo mbali mu zokambirana za ndale koma mopanda chipongwe. Komanso anthu amene analembetsa akupemphedwa kuti asakhale pasogolo kusokoneza misonkhano ya kampeni ya anthu ena polankhula za zipongwe kapena zonyoza ena. Pomaliza, anthu amene analembetsa akupemphedwa kusunga mosamala chiphaso chawo cha voti, akumbukire kuti adzavotera kumalo kumene adalembetsako. Komabe kwa amene anataya kapena chiphaso chawo chinawonongeka asadandaule, tifotokozerera bwino kutsogoloko, koma chofunikira kwambiri ndi chakuti dzina lawo likhale mukaundula wa chisankho. Tsopano tikambeko za chiwerengero cha olembetsa mkaundula wa voti. Amayi ndi abambo, bungwe loyendetsa zisankho lamaliza ntchito yowumba kalembera wa voti wa chisankho cha pa 16 Septemba. Malingana ndi kalembera ameneyu, anthu amene alembetsa mkaundula wa voti alipo 7,203,390, kapena kuti 65.7% ya chiwerengero cha anthu oyenera kuvota, chomwe chinayerekezeredwa ndi anzathu aku National Statistic Office, chimene anakhazikitsa kuti chindi 10,957,490. Mwa chiwerengero chimenechi, anthu 4,114,720 ndi amayi, zimene zikuyimira 70.8% ya chiwerengero cha amayi oyenera kuvota, ndipo 3,088,670 ndi azibambo, chimene chikuyimira 60% ya chiwerengero cha azibambo oyenerera kuvota. Bungwe lameki litulutsa zatsatane wa kaundula ameneyu kuonjezerapo kuti kuchuluka kwa amayi ndi abambo ovota amene ali achinyamata, anthu amene ali ndi ulumali, komanso iwo amene akuvota koyamba. Zonsezi tikhazikitsa pa tsamba la meki www.mec.org.mw. Amayi ndi abambo, dziwani kuti kutengera ndi chiwerengero cha anthu chimenechi, pa nzera ovotera meki izakhazikitsidwa kuti malo oponyera voti pasakhale anthu opitirira 600. Izi zikutsatirananso ndi malamulo. Mndandanda wa malo oponyera voti uzakhazikitsidwa mu gazeti komanso tiyika mu newspaper, ndiponso kugawidwa ndi anthu enanso othandizira pa zisankho azapereka uthenga umenewu. Tikambe tsopano zakutenga ndi kupereka zikalata zoyimira chisankho. Amayi ndi abambo, monga tikudziwa, ntchito yotenga zikalata zoyimira pa chisankho cha president, phunga, nyumba ya malamulo komanso makhansala inayamba pa 10 Juni ndipo ikupitirira mpaka pa tsiku lomaliza lolandirira zikalata zoyimira pa chisankho. Bungwe la meki linayamba kulandira zikalata zoyimira pa chisankho kuyambira pa 24 Julayi mpakana pa 30 Julayi. Opikisana nawo pa chisankho cha president adzaperekera zikalata zawo konkuno ku BICC. Opikisana nawo pa chisankho cha phungu wa nyumba ya malamulo komanso makhansala adzapereka zikalata zawo kwa ma constituency returning officers kudera kwawo. Mayina a opikisana nawo pa chisankho amene zikalata zawo zidzavomerezedwe azatsindikizidwa mu gazeti komanso newspaper ziwiri kapena kupitirira zimene zimawerengedwa kwambiri, komanso azaulutsidwa pa wireless pofika pa 8 August. Pa ndondomeko yomweyo pali zakuwunikiratu zikalata zoyimira pa chisankho. Pofuna kuchepetsa zolakwika zomwe zimapezeka pa tsiku lopereka
zikalata zoyimira pa chisankho. Bungwe loyendetsa zisankho likulimbikitsa opikisana nawo pa chisankho kapena nthumwi zawo kuti agwiritse ntchito ndondomeko imene bungwe la MEC lakhazikitsa kuti zikalata ziunikidwe tsiku lopereka lisanakwane. Ma constituency returning officers alipo nthawi iliyonse kuti ayang'anire zikalatazi zisanaperekedwe mwa malamulo. Iyi ndi ntchito yaulere yomwe malamulo amalola, ndipo ofuna kupereka zikalata akulimbikitsidwa kugwiritsa ntchito mwayiwu kuti athetse kapena achotse zolakwika zilizonse zomwe zingapezeke ndi kupereka zingapezeke pa zikalata zawo pa tsiku lolandira mapepala lisanafike. Tikambe tsopano za kugwiritsa ntchito ukadaulo wa biometric voter identification pa tsiku lovotera. Amayi ndi abambo, bungwe la MEC likudziwitsa mtundu wa Malawi kuti lidzagwiritsa ntchito ukadaulo wa biometric voter identification pa tsiku lovota pofuna kutsimikizira kuti munthu amene akufuna kuponya votiyo ndi amene analembetsadi. Ukadaulowu umagwiritsa ntchito kusanthula chala fingerprint scan pogwiritsa ntchito the election management device. Munthu akafika pamalo ovotera adzayika chala pamakina ndipo akatsimikizidwa kuti ndiye mweyodi adzapitirira ndi kulandira ballot paper ndi kukaponya voti. Dongosololi lidzathandiza kuti okhawo amene analembetsa mkaundula wa voti ndi amene akupatsidwa mpata oponya voti, komanso kuti pasapezeke munthu amene akuponya voti kawiri. Izizi zitithandizira kuti tipewe kupezeka ena kuponya voti kawiri malingana ndi principle nenene kuti one person one vote. Zimenezi zitithandizira kuti amene akuponya voti akhale okhawo amene analembetsa. Tikukumbutsanso kuti monga momwe takhala tikufotokozera mobwerezabwereza, olembetsa amene anataya chiphaso chawo chovotera kapena kuti certificate inawonongeka asadere nkhawa. Bola ngati iwo dzina lawo likupezeka mu kalembera ndiye kuti kaundula ndiye kuti iwowa adzaponya voti. Bungwe la MEC likudziwa kuti ena amene analembetsa ma certificate awo anatayika kapena anawonongeka pa zifukwa zosiyanasiyana. Tigwiritse mwayiwu kuonetsetsa kuti anthu onse amene analembetsa adziwe kuti palibe amene adzakanizidwe kuvota chifukwa chokuti certificate yake yatayika kapena yawonongekwa. Bungwe la MEC layika njira yokhazikika yotsimikizira kuti anthu amenewa adzavotebe pokhapo kapena bola dzina lawo lili mkaundula wa voti. Chofunika kwambiri ndi chakuti aliyense amene analembetsa adzapite kumalo ovotera kumene analembetserako. Ogwira ntchito pamalo ovoterawo azatsimikizira dzina lake komanso dzala zake, ndipo zikagwirizana ndi zimene zili mkaundula wa voti adzaloledwa kuponya voti. Tikuwalimbikitsa onse amene analembetsa mkaundula wa voti omwe ma certificate awo atayika kapena awonongeka kuti asazengereze koma adzapite kumalo kumene analembetsera tsiku loponyera voti. Tikambe tsopano za malo ovotera. Amayi ndi abambo, pa chisankho chathu cha 2025 ovota aliyense adzayenera kukavotera kumalo kumene analembetserako voti kapena kumene anasamutsira malo oponyera voti. Bungwe la MEC silidzapereka chilolezo kwa wina aliyense chovotera kumalo kumene sanalembetsere voti. Izizi zikukhudza magulu angapo. Choyambirira ogwira ntchito pa tsiku la chisankho, apolisi ndi asilikali, oyimira zipani, oyang'anira zisankho komanso atolankhani. Izi zili mwachonchi mogwirizana ndi gawo 74 la malamulo oyendetsera zisankho za presidenti, nyumba ya malamulo komanso makhansala, limene limanena motsindika kuti ovota akuyenera kukavotera kumalo kumene analembetserako voti. Tifotokozere kuti malamulo akale amene anachotsedwa mu ndime ogawo 75
ankalola kuti munthu apatsidwe chilolezo cholembedwa kuti athe kukavotera kumalo kwina ngakhale sanalembetsere kumeneko. Tsopano lamulo limeneli silikugwiranso ntchito chifukwa anzathu aku nyumba ya malamulo anachotsa ndondomeko imeneyi pamene amasintha lamulo loyendetsera chisankho cha president, aphungu a nyumba ya malamulo komanso makhansala. Ndipo ndi anzathu aku nyumba ya malamulo anakhazikitsa lamulo limene lili pano lokuti aliyense akaponyere voti kumalo kumene analembetsera. Mwachoncho zipani za ndale zikulimbikitsidwa kuti ziyang'anira nkhaniyi mosamala poyika oyimira zipani kapena oyang'anira zisankho. Musapangitse anthu kuganiza kuti chifukwa choti akugwira ntchito yoyimira chipani ndiye kuti azapatsidwa mwayi okaponyera voti kumalo kumene mwatuma ngakhale sanalembetsere kumeneko. Tikulimbikitsa azipani onse kutsatira malamulo amenewa pofuna kuonetsetsa kuti chisankho chikhale chodalirika komanso chachilungamo. Tifotokozenso pano za kuti voti tikaponya bwanji komanso kasamalidwe ka zotsatira za zisankho. Bungwe la MEC likufuna kudziwitsa ndi kutsindika kwa mtundu wa Malawi kuti pa tsiku loponya voti njira yomwe igwiritsidwe ntchito ponya voti ndi yam'manja pogwiritsa ntchito ma ballot paper omwe adzaperekedwe kwa ovota pamalo povotera. Apa tinene mobwereza chifukwa chokuti pakhala pakukambidwa nkhani zambiri koma zabodza kuti tikavotera pamakina. Mverani kwa ife aini ake a MEC kuti kuvota tikavotera pamanja sitikuvotera pamakina. Chonde tigwire chimenechi. Komanso kuwerengera mavoti tikawerengera pamanja pamalo ovotera omwewo tikangotha kuponya voti. Kuwerengera kudzayamba ndi chisankho cha president, kenako aphungu a nyumba ya malamulo kumalizitsa ndi makhansala. Akakamaliza kuwerenga mavoti pamalo amene amaponyerapo adzasayinirana pomwepo. Amenewa ndiye kuti ndi oyimira zipani ndi opikisana nawo komanso ogwira ntchito za zisankho, ndiye kuti onse akasayinirana result sheet pomwepo ndipo adzapereka kuti wina aliyense atenge kope yake. Komanso result sheet ina ikamatidwa pa khoma kuti wina aliyense athe kuona mwayekha. Izi zikachitika pa polling station pomwepo. Tibwerenzenso pamenepa kuwerenga kukawerengedwa pa polling station pomwepo aliyense akuona muja tichitira muja, ndipo akakamaliza kuwerengerana akafira result sheet aliyense akuona. Komanso amene ma monitors ma party representatives amene atakakhalepo akasayinira result sheet ndipo akapatsidwa kope imodzi, komanso kope ina ikamatidwa pa khoma pomwepo. Zikatero mkulu woyendetsa chisankho pa mzere umenewo adzanyamula zotsatira komanso katundu yense amene wagwira ntchito pa polling station pamenepo ndikupita naye ku constituency tallying center. Ku constituency tallying center sikudzakhala kuwerengera mavoti ayi chifukwa awerengeredwa kale ku polling station, koma kukakhala kuonkhetsera ndi kuphatikizira zotsatira zimene zachoka kumadera. Kupatula kuphatikizira pa mapepala kapena kuti pamanja, zotsatira zidzayambanso kulowetsedwa m'makina ndi kutumizidwa ku National Tally Center. Choncho amayi ndi abambo dziwani kuti pamenepa chimene tikufotokoza ndi kuti tikhala ndi njira ziwiri zimene zigwiritsidwe ntchito potumiza zotsatira. Yoyamba ndi yapamanja pamene ogwira ntchito azidzaonkhesa papepala zotsatira zimene alandira pa chisankho chilichonse, ndipo pa mapeto ake monita wa chipani chilichonse adzasayinira ndi kutenga nawo kope ya zotsatirazo. Yachiwiri, zotsatira zidzalowetsedwa m'makina ndipo zidzatsimikizidwa kuti azipani nawo asayinire
zisanatumizidwe ku National Tally Center. Kwanza twazipani tinafotokozererana kuti tikhala ndi ma dry runs kuti tonse timvetsetse kuti process izayenda bwanji. Ikafika nthawi ya ma dry runs monga takhala tikuchitira ndime zonse ndiye kuti tizayitanitsa mkumano kuti tilondolozane bwinobwino kuti step by step zizayenda motani. Timafuna tidziwitse mtundu wa Malawi kuti njira ziwirizi zikupherezera malo amodzi kukathera ku National Tally Center. Njira ziwirizi zikuthandizira kuti pasakhale chikayiko kuti mwina akhoza kusintha kapena kupinda kapena kusokoneza chiwerengero cha mavoti chimene opikisana apeza. Njira ziwirizi zikuthandizira kuti tisamale voti yathu. We want to secure and to safeguard the vote. That is why we have the hybrid transmission, both manual and electronic. Tikambe tsopano za alangizi ophunzitsa za chisankho ku constituency. Bungwe la MEC lalemba ntchito anthu 229 okhalira ku madera komweko kuti akhale alangizi ophunzitsa za chisankho. Dera lina lililonse la phungu pali munthu mmodzi amene ali ndi udindo otengera chisankho khomo ndi khomo. Anthu amenewa anasankhidwa kuchokera m'madera amene akugwira ntchito kuti azitha kulankhula chinenero chomwe anthu akudera kumeneko amachimvetsa bwino, komanso akudziwa chikhalidwe chakudera limene iwowo akuthandizira. Bungwe la MEC likupempha magulu onse ofunikira mabungwe amene si aboma, mafumu, atsogoleri a chipembedzo, magulu achinyamata, magulu achipereganyo, magulu ena onse amene matha kukumana pamodzi kuphatikizirako kumaukwati kaya ndi kumaliro kuti agwiritseni ntchito alangizi amenewa kudera kwanu. Lathu ndi pempho kuti pamene mukukumana muzithanso kumuyitana mlangizi ameneyu kuti azakambepo za chisankho. Sipafunikiranso kuti mumulipire ndalama ina iliyonse chifukwa iyeyu MEC inamulemba ntchito kuti adzikutumikirani inuyo. Kwa inu ndikungomudziwitsa kuti tili ndi msonkhanowu timafuna mubwere muzatiphunzitse za zisankho kapena mutifotokozere apo ndi apo sitikumvetsa. Kuti mumpeze mlangizi ameneyu wa dera lanu afunse na mfumu kapena atsogoleri a chipani dera limenelo. Kupatula misonkhano ya magulu, mlangizi wa chisankho ameneyu adzachitanso maphunziro apadera payekha monga kuyendera khomo ndi khomo, makamaka kufikira magulu amene nthawi zambiri amasiyidwa mbuyo monga anthu amene ali ndi ulumali, achikulire, komanso achinyamata amene ndikuyamba kuvota, komanso azimayi. Choncho tikupempha anthu onse kuti apatseni mwayi alangizi athu kuti agwire ntchito yawo momasuka, komanso azithandizidwa ndi anthu amodzi chifukwa ntchito yawo ndiyofunikira kwambiri pothandiza kuti anthu adziwe ufulu wawo ovota, komanso ndondomeko zonse za chisankho. Tikambe tsopano pamene tikupita komaliza zakupereka mayina aonerera komanso kuyang'anira zisankho local and international observers. Bungwe la MEC mogwirizana ndi ndime 102 mpaka 106 la lamulo chisankho cha president, phungu, nyumba ya malamulo komanso makhansala linatsegula khomo kuti amene akufuna kudzaonerera nawo chisankho athe kupereka zikalata zopempha chilolezo motero. Oyenera kuonerera chisankho akuyenera kukhala ochokera ku mabungwe omwe si aboma, mabungwe a madera, akazembe ovomerezedwa ku Malawi, azipembedzo, mabungwe amaphunziro, komanso anthu kapena magulu onse omwe akufuna kutenga nawo mbali. Owonerera onse akuyenera kukhala osalowerera ndale koma odzipereka kutsatira mfundo za chilungamo, kuchita zinthu poyera, komanso kutsatira malamulo ndi ndondomeko za chisankho. Kwa iwo amene akufuna kudziwa zambiri apite pa tsamba lathu monga ndinafotokozera pambuyopo pamene akapeze mafomu ndi zonse zofunikira. Ngati muli ndi mafunsonso mukhoza kumufunsa Sangwani. Chonde dziwani kuti tsiku lotseka ndondomeko zimenezi ndi pa 31 July. Chonde tichite machawi sikuti tibwere pa 2 August ndikuzanena kuti ine ndifuna ndipangeso nawo. Tapereka danga lokwana ndithu kufika pa 31 July
tikachita zinthu mwa nthawi yake zitithandiziranso ifeyo kuti tipange ma processes onse mu nthawi yoyenerera. Kwa zipani za ndale ndi opikisana nawo pa chisankho, bungwe la MEC likufotokozerani bwino lomwe ndondomeko yomwe mutsate, likufotokozerani bwinobwino ndondomeko yomwe mutsate ndi masiku ake operekera mayina amamonita amene mufuna kuti adzakuyang'anireni chisankho m'malo mwanu. Koma malinga ndi lamulo, chipani chilichonse kapena munthu aliyense opikisana nawo pa chisankho adzaloledwa kukhala ndi anthu awiri pa mzere uliwonse wa voti. You are allowed to have 2 representatives per polling station. Mawu otsiriza pamene ndikumaliza. Pomaliza, bungwe la MEC likufuna kuthokoza boma la Malawi chifukwa likukwaniritsa udindo wake popereka ndalama monga momwe zinalembedwera mu bajeti yathu imene inadutsa ku Parliament. Bungwe la MEC likuyamikanso othandiza malo achitukuko kapena kuti development partners through the Malawi Election Support Project Basket Fund because of the support that has been provided to run the activities this far and going towards 16 September. Komanso bungwe la MEC likuthokoza kwambiri onse okhudzidwa ndi zisankho chifukwa cha momwe aliyense akuchitira mbali yake pa nthawi zonse mu ndondomeko zathu. Tsopano tikulowa gawo lofunikira kwambiri la ndondomeko ya chisankho. Choncho tikulimbikitsa wina aliyense amene akuchita nawo ntchito za zisankho kuti awonjezere khama, luso lawo ndi kulimbikira. Kupambana kwa chisankho ichi kuli m'manja mwa tonse. Kumbali yathu ifeyo ngati bungwe la MEC tingopitiriza kufotokozerera and kutsimikizidwa kwathu kuti ifeyo tigwira ntchito kuti tionetsetse kuti chisankho chathu chikhale chovomerezeka. We are reiterating our commitment to deliver free, fair, credible elections to the people of Malawi. We remain open to engagement and dialogue on the remaining activities. Ndimawu amenewa amayi ndi abambo, ndiloleni kuti ndilengeze motere. Mwa malamulo athu a dziko lino, nthawi ya masiku 60 yovomerezeka ya kampeni pa chisankho chathu chowa pa 16 September yatsegulidwa. God bless you all. God bless Malawi. Thank you. Thank you. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.